Fáilte romhat chuig an bpodchraoladh seo ar www.isféidirleat.ie, Sraith 15, Bronntanas Costasach. Gheobhaidh tú na nótaí a théann leis an bpodchraoladh seo faoin nasc An tSraith Pictiúr 2012 ar an suíomh. Bíodh an tsraith pictiúr os do chomhair fad is atá tú ag éisteacht leis an bpodchraoladh seo. Slide 2, Pictiúr 1, Lá breithe Áine. Athair, máthair, deartháir, deirfiúr. Fón póca. Slide 3, Abairtí simplí do phictiúr 1. Lá breithe Áine a bhí ann. Bhí a clann go léir ann. Bhí a hathair, a máthair, a deartháir agus a deirfiúr ann. Fuair Áine fón póca mar bhronntanas. Bhí áthas an domhain uirthi. Slide 4, Forbairt foclóra ar phictiúr 1. An cúigiú lá de mhí na Bealtaine a bhí ann. Ba é sin lá breithe Áine. Bhí muintir Áine sa chistin ag canadh 'Lá Breithe Sona Duit' di. Bhí gach duine ag baint sult as an lá. Bhí ríméad an domhain ar Áine nuair a chonaic sí an fón póca gleoite a bhí ceannaithe di mar bhronntanas. Slide 5, Pictiúr 2, Glao fóin, sceitimíní uirthi, trí ghlaoch eile. Slide 6, Abairtí simplí do phictiúr 2. Chuir Áine glao fóin ar a cairde ar fad. Bhí sceitimíní uirthi faoin mbronntanas nua seo. Bhí trí ghlaoch fós le déanamh aici. Slide 7, Forbairt foclóra ar phictiúr 2. Ba dhuine cainteach í Áine agus thug an fón nua seo deis iontach di a bheith ag labhairt lena cairde faoina breithlá. Ba iontach spraíúil iad a cairde chomh maith agus lean na comhráite le fada agus d'fhéadfá a rá go n-aithníonn ciaróg ciaróg eile. Labhair sí le hAoife agus le Pádraigín ar dtús ach bhí trí ghlao fós le déanamh aici an oíche sin. Slide 8, Pictiúr 3. Pleananna don deireadh seachtaine, Suim aici i Seán, siopadóireacht, dioscó. Slide 9, Abairtí simplí do phictiúr 3. Bhí Áine ag caint faoina cuid pleananna don deireadh seachtaine. Bhí suim aici i mbuachaill darb ainm Seán. Bhí sí ag dul ag siopadóireacht agus ina dhiaidh sin bhí sí ag dul go dtí an dioscó. Slide 10, Forbairt foclóra ar phictiúr 3. Bhí Áine ar aon intinn lena cairde faoin deireadh seachtaine. Bhí sé ar intinn acu dul ag siopadóireacht Dé hAoine chun éadaí deasa a cheannach don dioscó a bhí ar siúl oíche Aoine. Bhí an-suim ag Áine i mbuachaill darb ainm Seán. Cheap sí go raibh sé go hálainn. Ach, chuir a cairde an seanfhocal i gcuimhne di, Folaíonn grá gráin. Slide 11, Pictiúr 4. Dara lá déag de mhí an Mheithimh, bille teileafóin faoi luach €225 agus 35 cent. Eagla. Ionadh. Slide 12, Abairtí simplí do phictiúr 4. Tháinig bille teileafóin chuig teach Áine ar an dara lá déag de mhí an Mheithimh. Bhí sé faoi luach €225 agus 35 cent. Bhí ionadh agus eagla ar Áine. Slide 13, Forbairt foclóra ar phictiúr 4. Bhí Áine ina haonar sa teach ar an dara lá déag de mhí an Mheithimh nuair a tháinig an chéad bhille teileafóin sa phost. Leath a súile le hiontas nuair a osclaíodh é. Ba bheag nár thit sí i laige. Níor chreid sí fianaise a súile. Tháinig an bille chuig €125 agus 35 cent. Bhí a fhios ag Áine láithreach go mbeadh sí i dtrioblóid mhór lena tuismitheoirí. Slide 14, Pictiúr 5. Nár smaoinigh sí. Go ndearna sí an iomarca cainte. Go raibh sí sásta iasacht a thabhairt di. Réiteach. Slide 15. Abairtí simplí do phictiúr 5. Dúirt an t-athair le hÁine nár smaoinigh sí. Dúirt a driofúr léi go raibh sí sásta iasacht a thabhairt di. Dúirt a driotháir léi go ndearna sí an iomarca cainte. Bhí réiteach ag teastáil óna máthair. Slide 16, Forbairt foclóra ar phictiúr 5. Bhí alltacht ar a hathair. Dúirt sé láithreach le hÁine nach raibh sí ag smaoineamh. D'ofráil a driofúr iasacht airgid di. Dúirt a driotháir léi go raibh an iomarca cainte á déanamh aici agus gur cheart di téacsteachtaireachtaí a sheoladh in áit labhairt le daoine ar an bhfón. Bhí réiteach ag teastáil óna máthair. Ba í an duine stuama síochánta a bhí ann. Slide 17, Pictiúr 6 Ar an ar an dara lá is fiche de mhí Lúnasa. €25. Ag seoladh téacsteachtaireachtaí. Slide 18, Abairtí simplí do phictiúr 6. Tháinig an chéad bhille eile ar an dara lá is fiche de mhí Lúnasa. Chosain sé €25. Bhí Áine ag seoladh téacsteachtaireachtaí anois in áit a bheith ag caint ar an bhfón. Slide 19, Forbairt foclóra ar phictiúr 6. Chuaigh Áine i dtaithí ar an téacstáil. Ní raibh sé fada gur tháinig an chéad bhille eile sa phost ar an dara lá is fiche de mhí Lúnasa. Ba mhór an pléisiúr a thug Áine as an ísliú a bhí ann. Ní raibh sé ach €25. Ní dhéanfadh sí an botún céanna arís ina saol mar bhí ciall ceannaithe aici. Slide 20, Ceisteanna. Slide 21, Ceisteanna samplacha. Cén ócáid a bhí ann i bpictiúr 1? Céard a bhí á dhéanamh ag Áine i bpictiúr 2? Cad a bhí Áine ag caint faoi i bpictiúr 3? Cé mhéad airgid a bhí ar an mbille i bpictiúr 4? Cén chaoi a raibh Áine ag mothú faoin mbille? Cén moladh a thug a driotháir di i bpictiúr 5? Agus céard a bhí á dhéanamh ag Áine i bpictiúr 6? Sin deireadh an cheachta, go raibh míle maith agat agus go n-éirí go geal leat.